Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana n sin ai si shabrai zawn rai nga ai. Nga kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Gai, mapyaw kabu gara ai ma nhtoi masat laban rai u ga. Dai ni ma nhtoi masat laban bai du wa yang, kashu kasha jaw ya ai Karai Kasang hpe anhte ni chyeju kaba sai Karai e, chyeju kaba sai Yesu e, ngu nna Karai Kasang hpe anhte ni chyeju bai dum ra nga ai re. Dai ni kashu kasha ngu ai gaw Karai Kasang jaw ai re. Kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ai kana n sin ai si rai nga ai lam, shakawn kungdawn sara wa gaw tsun tawn da ai re. 127 lana shakawn kungdawn daw kaji 3 hta, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana n sin ai si shabrai zawn rai nga ai, da. Yu u, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli re, da, kana n sin ai si shabrai zawn rai nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte n-gun ja nna, anhte num du nna, anhte la du nna, kashu kasha hkam la lu ai n rai. Karai Kasang jaw ai majaw, dai ni anhte hkam la lu ai re. Kashu kasha ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe kumhpaw kumhpa jaw ai, manu dawdan n lu ai, Karai Kasang jaw ai kumhpa re. Karai Kasang anhte hpe kam ai majaw, anhte hpe lit jaw ai re. Dai ni num du nna, la du nna, manu mana re ni nga nga ma ai. Rai timung, shanhte kashu kasha n lu ai law nga ai. Dai majaw, dai ni kashu kasha ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai kumhpa re ngu hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai. Num kasha sha law law hte lu da ai ni mung, myit n pyaw n rai ga, kashu kasha lu mayu ai ni n lu ai ni law law nga dai ni hpe myit nna, Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga. Dai ni kun dinghku hpe bau ai, kun dinghku hpe yu ai ni gaw, law malawng gaw num ni hte rai nga law, num kasha she rai nga, la kasha ni gaw, num ni a ga madat na htawh hkan ma wa, hpang jahtum ai kun dinghku hpe law malawng bau ai yu ai gaw, kahkri kasha ni re ai. Dai majaw gaw, anhte ni hpa lam hta tim kaja ai hku na anhte ni myit la sa wa ga. Dai ni num kasha sha lu ai ni hpa manghkang nga ai. Karai Kasang gaw, aw, kahkri bai jaw yang, tinang a kasha sha rai nga. Ya nkau mi gaw la, num kasha grai lu mayu timung, num kasha n lu ni rai nga. Hpa manghkang nga ai. Karai Kasang tinang hpe jaw ai chyeju rai nga ngu hpe hkam la ga. Nang kanam lu wa jang mung, tinang na kasha sha re ai, pyi dau bai grau myit i. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe mara shagun na lam n nga ai. Hpa mi rai timung, Karai Kasang anhte hpe tsawra nna, kashu kasha jaw nga ai, kanu kawa tai na ahkaw ahkang lu la nga ai, ngu ai hpe anhte ni myit dum nna Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ga. Kashu kasha ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya ai, kana sali wunli, kana n sin ai si kashu kasha re ngu hpe dai ni anhte chyeju dum nna asak hkrung nga ga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe kashu kasha jaw ya ai. Dai kashu kasha ni hpe gara hku sharin shaga na, Karai mungga de hkawm shangun na i, mungkan lam hta hkawm shangun na i, dai gaw kanu kawa a lata la lam, lata la mai lam rai nga ai re. Rai tim, Chyum laika hta yu ai shaloi, ma ni hpe sharin shut kau na Karai Kasang grai n ra ai. Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha re ai majaw, Karai Kasang hpe bai anhte ni ap ya chye ra ai re. Ndai ma ni gaw nang myit ra n mai hkang ai, na myit ra n mai dawdan ai. Karai Kasang shangai shaprat na ahkaw ahkang jaw ya, asak hkrung na ahkaw ahkang jaw ya, Karai Kasang nang hpe lit jaw ai re majaw, shi a mungga nga ai mahkrun hku ma ni hpe dai ni anhte sharin chye ra nga ai re. Ya anhte Chyum laika kaw hti ai shaloi, i, Madu Yesu Hkristu a hpang de ma ni sa wa ai. I, rai timung, sape ni gaw shanhte ma ni hpe sa, dai ma ni hpe hkum sa wa shangun mu, hpe n shuk dum ma dam. Shaloi Yesu tsun ai gaw, i, dai ma ni ngai hpang de sa wa shangun hkum gang da mu, nga na tsun ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 18 daw kaji 16 hta ning nga ai. Rai timung, Yesu gaw ma kaji ni hpe shaga let, ma ni hpe ngai hpang de sa shangun maru, shanhte hpe hkum gang shingtang da myit. Kaning rai nme law, Karai Kasang mungdan gaw dai zawn re ai ni a mungdan rai nga ai. Dai ni, tsawra nu wa ni e, tinang hpe Karai Kasang kashu kasha jaw ya, tinang kashu kasha ni hpe mungga lam hta anhte ni hkawm shangun ra nga ai. Na kashu kasha ni hpe nawku jawng de sa na mu, anhte kaw lit nga nga ai re. Na kashu kasha ni hpe mungga sharin ya na gaw kadai hta lit nga ta? Kanu kawa ni nan lit nga re. Ya nkau ma ni, kanu kawa hpe hkrit na, hu, laika ja ji shakut ai ni sumpum sumpam nga ai. Hkau e na kasha hpe mung chyu jawng sa u le, Sunday school sa u le, nga yang, Laika grau ram ai mung chyu jawng de sa gaw, Hkristan makam n re ai de sa gaw, dai ma gaw Karai mungga n lu la wa. Sunday school sa u lang yang, hpaji shakut ra ai, laika hti ra ai, n rau ai. Dai ma kaja wa shanhte shakut ya hte maren, laili laika hpaji kawp hpye shi du hkra lu, rai timung shanhte kashu kasha ni lam dam mat sai, Karai Kasang mungga n lu wa ai. Hpang jahtum e shanhte shalat dat ya ama, kanu kawa ni laika hpaji n chye hpe yu nna, yu kaji ai, kanu kawa ni hte rau shat sha na kaya wa ai. Hpa majaw, nang laika shakut dat ya gaw grai kaja wa, rai timung, Karai Kasang a mungga n bang dat ya ai, Karai Kasang a mungga hte dai ma hpe n sharin dat ai majaw, dai kasha kaba wa timung, tinang a matu gaw kaya kahpa rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, kashu kasha ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya re majaw, Karai Kasang a nta de anhte ap na grai ahkyak ai. Ya, hpung up sara kaba langai mi na kasha gaw, jahpawt yup rawt ai hte, jawng laika n hti shi yang, Chyum laika hti nna laika hti ai. Dai kadai sharin ya ta? Kanu yan kawa sharin ya ai. Wa sha nang laika hpaji shakut ai grai kaja ai. Ndai laika hpaji hpe jaw ya ai, Madu Karai Kasang hpe shawng aten jaw u. Yup rawt ai hte Chyum laika shawng hti u, akyu shawng hpyi u, kaning re ai san poi kaba mi nga yang nga u ga, chyum daw, daw mi sha mi n rai, daw kaba langai sha mi n rai, rai shawng hti, akyu hpyi ngut na she, nang hkaja nga ai, sharin hkam la nga laika hpe galaw u, kanu kawa ni sharin ya. Kaja wa dai ama wa, hpa magam bungli mi galaw law, laika hpaji mi shakut shakut, yup rawt wa, myi hpaw wa hte Chyum laika gra, Chyum laika hti, akyu hpyi ngut ai hpang ai she, shi a laika san poi laika ni hpe hti, dai ni dai ama grai byin ai. Masa dan hkan ai mu myi wan grai lu wa, ya dai ni dai ma grai kawng zang wa, Karai Kasang grai shaman chyeju jaw wa. Dai gaw hpa majaw ta, kanu kawa ni ma ni hpe atsawm agawm sharin dat ai majaw, Karai Kasang a mungga hta hkawm shangun ai majaw, dai ma lam n dam mat ai. Galaw ga du tim kanu kawa ni myit ngu myit hkut mai dat dat lu ai ahkaw ahkang, shanhte kaw nga nga re. Ya nkau mi ma ni hpe mungga hte lam madun ai majaw, dai ma ni jawng sa jang mung hkrit ra, kadai la hte wa hkying hkawm wa sai kun, kadai la hte wa nga hkawm wa sai kun, hpa tsun yang hpa bai kam, ma ni gaw kaning nga tsun tim kanu kawa ni hpe kam. Dai ni anhte ma ni hpe mungga hte madun jang, Karai Kasang grai pawt ai. Ndai ma ni hpe anhte n mai jahten kau ai. Karai Kasang mungga nga hte maren ma ni hpe lam jaw hkra dai ni sharin shaga na gaw anhte lit re. Anhte ni anhte kashu kasha ni hpe aja law law mari noi ya na hta, Chyum laika noi dat ya ai lam, Chyum laika jahpai dat ya ai lam gaw, gumhpraw sen hkying sen mung jaw dat ai hta grau nga ai. Ya nkau kanu kawa ni kashu kasha ni hpe kabai tawn ta, n woi ra jang rai sai, n hkrap jang rai sai nga di hpung jaw tawn ta, gai, dai a ma ni hpa baw byin wa ta, masha gap sat ai ging law law yu wa, re n rai, ban damya mi ai law law yu wa, kanu kawa hpe kahtam sat wa, hpa ta ging gaw sharin ya taw ai. Dai ni yawn hpa rai nga, Karai Kasang jaw tawn da ya kashu kasha, Karai Kasang anhte hpe kam nna, kashu kasha anhte hpe pung at tawn da ai, dai ni anhte hpe tawun jaw tawn da ai, lit jaw tawn da ai, dai hpe dai ni anhte ni hprai kau ai, shadu gyin kau ai, ma ni hten za wa, hpang jahtum e tinang sha hkam sha ra. Dai ni dai majaw, aten rau tim n rau tim, tinang kashu kasha ni hpe gaw, dung ting rawt ting, hkawm sa hkawm wa tim, dai mungga hte, Karai Kasang a mungga hte ma ni hpe shadum jahprang sharin shaga yang, dai ma gaw lam n yit na re, nga nna, anhte ga shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta anhte hti yu ai shaloi mu, mu lu nga re. Ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Ndai gaw Karai Kasang hkrung ai mungga hte ma ni hpe sharin shaga lam rai nga. Dai majaw ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Aw, mung chyu jawng kaw na alut jet shangun ai rai nga. Moi anhte ma prat kaw na ndai chyum daw jet na kaba wa. Dai majaw dai ni kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte lam woi na Karai Kasang hte shayan ya na grai ahkyak ai. Abraham gaw shi a kasha Isak hpe Karai Kasang hte shayan ya ai. Kasha Isak gaw shi a kasha Yaku, Esau hpe Karai Kasang hte shayan ya ai. Shi a kasha Yaku gaw shi a kashu, Yawsep ni, kasha ni yawng hkra hpe Karai Kasang hte shayan ya ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni galu kaba wa, Karai Kasang jai lang ai, mungkan hta dan hkung ai amyu kaba byin taw ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe shachyen ya ai ama, Karai Kasang hpe lu la ai ama gaw, amyu kaba byin wa ai. Amyu kaba kaw na amyu law ai masha tai wa. Dai ni anhte kashu kasha ni amyu law ai, amyu kaba byin wa mayu jang, Karai Kasang hte hkawm sa ai kashu kasha ni law law hpe anhte ni shangai shaprat na mungga hte lam madun ya ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni kashu kasha ni lam dam mat yang, nang sha myit lu na re. Nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu u ga, dai ma ya hkyi hkyi jang, dai ma maka n kap jang, nang sha myit lu ra na re. Dai majaw, dai ni kashu kasha ni lam n dam hkra, anhte gaw makam lam hta ma ni hpe tawk bang ya na, makam lam de anhte woi sa na gaw grai ahkyak ai re. Nang ja gumhpraw sen hkying sen mun lu ai hta, na a kasha myit su ai gaw grau nna akyu nga nga re. Nang mungkan ting hpe mari na ja gumhpraw lu tim, na a kasha myit n su yang, alaga sha re. Nang na a kasha hpe mawdaw mari ya, ja gumhpraw law law jaw dat ai hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hpaji, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai makam jaw dat ai gaw, anhte a matu amyat kaba re. Dai majaw, kashu kasha ni hpe dai ni anhte ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai sutgan anhte garan dat ya ga. Ya ngai Facebook kaw yu ai, lamu ga kashun hkat na da, kanu hpe, tawk hkrai tawk mani nna, kaw hkat ai kabai bang kau da, Malaysia kaw re ai. Dai, mungga n lu ai gaw, dai majaw byin ai rai nga ai. Mungga lu ai kashu kasha ni gaw, kanu kawa kaw n chye kap sha, kanu kawa ni hpe chye jaw ai. Aw, kaji ai gaw, na nu sha hpaw ra, hpaw ra, hte shalan kau, gumgai wa, dingla wa ting, boi gade lu ting, maw nga na mi gaw, n nga hka nga baw hkrai, hka nu nhpraw, hka nu mawdaw sau jahpu, hka nu salik jahpu, hka nu kani jahpu, pyi bai naw nga i, gai, n yak i. Dai gaw kadai sharin shut ai, kanu kawa ni sharin shut ai. Maw nga n nga hka nga baw hkrai, rai timung, kaji ai kaw na Karai Kasang mungga hte atsawm lam woi dat ai kashu kasha ni gaw kaba wa sai. Kanu kawa hpe n chye kam ai. Dai kadai sharin ya ra ta? Kanu kawa ni sharin ya ra ai. Nu sha e, gumhpraw lam manga ra timung Karai Kasang kaw akyu hpyi u yaw, tingse ra timung akyu hpyi u, laika manu ra timung akyu hpyi u, hpa ra timung Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Karai Kasang kaw akyu hpyi na Karai Kasang mahtai jaw jang, nu wa ni hpe jut jang, nu wa ni mari ai na, dai hku shut ai hka, dai hku sharin jang, akyu sha hpyi ai. Akyu hpyi wa shaloi kaja wa, Karai Kasang jaw ya, dai ma ni dai hpe chye na mat jang, dai ma ni kanu kawa hpe n chye kam sai. Hpa ra ting Karai Kasang kaw sha kam akyu hpyi di na asak hkrung, hpang jahtum e shanhte shaman chyu grai hkam la wa, kanu kawa hpe bai kayin yu, kanu kawa hpe matsan dum chye wa, shangai ai chyeju dum chye wa, bau ai chyeju hpe mu wa, shaloi gaw hka nga baw n re ai, maw nu ndai sha yu, wa ndai sha yu, n-gun rawng wa baw re lu u, wa nang gara sa mayu, nu nang gara sa mayu, woi sa na, nga sha hkrup na re. Dai majaw, kashu kasha ni hpe mungga de lam woi nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye wa hkra, Karai Kasang hpe kamhpa chye wa hkra, Karai Kasang kaw manoi manat chye wa hkra, kadai sharin ya ra ta? Kanu kawa ni, anhte ni sharin ya ra ai. Dai hku na atsawm akawm sharin ya na, kashu kasha ni myit su ai mu jang, nang Karai Kasang jaw tawn da ai lit hpe nang kang kang ka ka gun hpai sai, ngu nna tsun mayu ai re. Kashu kasha ni hten jang, Karai Kasang a kumhpa kumhpa hpe n gawn n sawn galaw ni, Karai Kasang a yawm masing hpe jahten ai ni, Karai Kasang kumhpa hpe kabye jahten kau ni, tai wa na re. Dai zawn, n byin wa na matu, mungga lam hta chye hkawm hkra, kashu kasha ni hpe sharin shaga sa wa ga. Mungkan sutgan garan ya na hta, Karai Kasang mungga, sali wunli Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam garan ya ga, amwi anit jaw ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Anhte Chyum laika hta yu ai shaloi, i, masha gaw tsun ai hte maren byin wa ai lam ni, dai ni shinggyim masha ni anhte nang kaw mu i, dai ni hkam la ai hte maren byin wa ai lam ni law law nga re. Ga Shagawp laika daw kaba 18 daw kaji 21 hta, shinglet gaw si hkrung si htan hpe up nga ai, shinglet hpe sharawng ai wa gaw, de a si sha lu na ra ai, nga tsun ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte kashu kasha hkam la wa ai, dai ni anhte n-gup a asi hpe anhte hkam la ai, dai majaw dai ni ga tsun shaga lam hta grai sadi ga. Ya, num langai mi gaw shi a kasha hpe Yaku nga shamying ya ai. Dana kasha hpe jahpoi asawng ai. He, Yaku ngu wa gaw kaling kachyit hte re ai gaw, masu magaw re ai gaw, lachyum mu ai hku nan re nga. Na, nang na Yaku ngu yang ai n rai ai gaw, kaja wa ma de kaba wa shaloi masu magaw shi tsun hte ren kaling kachyit ai n rai kaba wa. Dai ni hpa majaw, n-gup a asi sha lu na nang shi gara hku hkam la, shi gara hku tsun ai. Shi tsun ai hte maren, shi hkam la ai hte maren, shi sha lu re. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte shaman ya ga. Dai ni jahpu manu n jaw ai, anhte shaman ya mai ai. Dai ni jawng kaja gaw n lu tawn timung manghkang n nga ai, ja gumhpraw law law n lu timung manghkang n nga ai. Nang na a kasha ni hpe tai nta gaw n lu woi rawng timung manghkang n nga ai. Nang galaw lu ai jahpu manu n jaw ra gaw, shaman ya lu ai lam re. Numsha hpe Karai Kasang shaman ya ga, masha kaba byin u ga, sara wun tai wa u ga, engineer byin tai wa u ga, PhD chyum doctor lu nna, hpung up sara kaba tai wa u ga, mungdan gumsan magam byin tai wa u ga, hkring mang daju tai wa u ga, numsha sara kaba rawt sanu, gumsan magam tai na wa ai rawt sanu, law law mahkawn ya u, gumhpraw n jaw ra gaw, nang law shaman ya u, Karai Kasang nang hpe chyeju, nang shaman ya hte na kashu kasha ni chyeju hpe hkam la na re. Ya, kanu kawa shaman ya ai ngu gaw, kashu kasha ni shaman chyeju grai lu ai lam Chyum laika kaw mu nga ai. Ya, Isak gaw kasha Yaku hpe shaman dat ya, kasha Yaku sahte byin mat wa, manu mana du sat du myang, ulu ai nga bainam sagu, hti n dang hkra billion na byin na she dai law buga de wa, hpa majaw kawa shaman ya hpe shi hkam la ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang kasha ni hpe law law shaman ya ga, nang shaman ya hte maren, nang law law myi man pa ai chyeju hkam la lu na re. Hpa jahpu manu n jaw ra, na kasha hpe shaman na matu, kadai lawk sanang kaw ahkaw ahkang sa la ra ta? N la ra gaw, na kasha hpe shaman na matu kadai gumsan magam kaw ahkang sa hpyi ra ta? Ahkaw ahkang jahkrat ya ra ta? Hpa n hpyi hkawm ra, numsha e, Karai Kasang shaman ya ga, wa sha e, Karai Kasang shaman ya ga, sara kaba byin na wa, rawt sanu, kai kai, wa sha, sara wun wa, chyeju shakawn ga, kasha ni hpe law law shaman ya ra, ning nu e, nang hpe grai tsawra yaw, ma ni hpe shangai ya, ning wa e, nang hpe grai tsawra yaw, anu ni hpe tsawra ai majaw, dai ni du hkra lam woi ya, dai ni ma ni hpe anhte ni, ma ni man na, kasi kaja madu nna anhte dinghku hpe woi de ra nga ai re. Ma nhtoi masat du jang, nu sha e, dai ni gaw ma nhtoi masat laban re, nu sha ngwi pyaw nga ga, wa sha ngwi pyaw nga ga, wa sha hpe Karai Kasang shaman ya ga, wa sha sara wun kaba mung byin wa ga, gumsan magam byin wa ga, chyawn mau lu ai PhD, hpung up sara kaba mung byin wa ga, nbungli gaw tai wa mung tai wa ga, law law shaman ya u. Dai majaw dai ni, ma nhtoi masat laban re majaw, nu sha hpe shat seng kaw woi sha ai, ndai kumhpa gaw ma nhtoi masat laban kumhpa re yaw, ngu nna, dai ni anhte kashu kasha ni hpe e, masat masa chye galaw ya ra ai. Nanhte kanu nan kawa nan ma ni hpe ma nhtoi masat laban hta chye hkungga nna, kumhpaw kumhpa shagrau shadu shadep pyaw pyaw woi nga jang, dai ama dai, aw, ngai ma nhtoi masat laban hta anu yan wa ngai hpe dai hku shagrau sha-a ma ai wa, masat masa galaw ma ai wa, nga nna, kawa nhtoi masat du wa yang, dai ma, kumhpa chye jaw na ra ai. Nang masat masa galaw zawn, nang hpe chyeju htang na ra ai. Kanu nhtoi masat du yang u, nang galaw zawn, dai ma gaw nang hpe chyeju bai htang na ra ai. Dai majaw, ma ngu ai ni gaw kanu kawa ni lagaw ra hku htawt yang hkan htawt ai ni re. Ma ngu ai ni gaw kanu kawa ni gara hku shaman yang gara hku galu kaba wa ai ni, nang gara hku dagam yang gara hku byin wa ai ni re. Dai majaw, na a n-gup asi hpe sha lu na re. Dai majaw, ma ni hpe jahpu manu n jaw ra ai, law law shaman ya u. Shaman ya hte maren law law byin na re. Dai ni, arang hpa, nbang ra hpa, ahkaw ahkang kadai kaw n san la ra, kadai up hta kaw ahkang n sa la ra, kadai gumsan magam, kadai mare du salang kaw madi shadaw laika n sa la ra. Tinang kashu kasha ni hpe myit ra shaman ya mai, yup rawt wa di mai shaman ai, kaleng nga di mai shaman ai, jawng na wa di mai shaman ai, jawng sa wa di mai shaman ai, ndai lam gaw, kaja lam, kanu kawa langai a galaw ging ai lailen langai re, ngu nna, ma nhtoi sat laban hta, Karai mungga hpe ndai lam n-gun jaw re. Tinang kashu kasha ni hpe shaman ya nga ai kanu kawa ni tai nga u ga, kashu kasha myit su su re law law hpe madu la lu ai ni tai nga mu ga law, grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.